E audiencia ta den e cuadra rutinario cu gobernador ta topa cu e lidernan di fraccion. Den e caso aki pa nos e tabata importante awe pa utilisa e audiencia aki pa duna un briefing ariba e bishita cu nos tabatin na Hulanda. E bishita aki tabata den cuadra di dos proposicion hopi importante cu fraccion di avp a planta na Hulanda, cu ta importante tambe pa gabinete di gobernador y nos gobernador ta na haltura di locual fraccion di avp a propone na Hulanda. Ta un tema pa por sigura 900 miyon florin di inversion den e siguiente 10 pa 15 añanan den Aruba. Na e momentonan aki Aruba tin un debe di 900 miyon florin cu Hulanda cu nos a fia durante di Covid. Prome Minister a papia di un kwijtschelding cu a cay toch no den bon tera na Hulanda. Nos a analisa e situacion y nos a mira cu por bin un proposicion cu si lo por carga apoyo y cooperacion di Hulanda y la ta hopi na beneficio di Aruba, mientras cu nos ta keda mustra e disciplina presupuestario pa paga, pero locual nos paga bek no ta bay pa Hulanda, pero ta bay den un fondo di inversion, y e fondo di inversion aki lo ta 900 miyon florin cu Aruba sigur tin mester na e momentonan aki pa inverti den educacion, den nos scolnan, den nos barionan. Nos ta corda con nos gobierno tabata drecha barionan, De Vuist, Yara, Pos Chiquito, pero nos ta mira cu na e momentonan aki tin hopi bario na Simon Antonio, por ehempel, si bo bay na Sabana Basora, na Pos Chiquito, e casnan di pueblo, si bo bay na Cero Patrishi, si bo bay den e barionan di Bushiri, Madiki, bo ta mira cu tin hopi barionan ainda pa wordo drecha, caminda cu mester pone un calidad di bida husto pa e hendenan. Infrastructura den centronan di ciudad nos a haci hopi, pero tin hopi pa haci ainda, y tin inversionnan importante den innovacion cu nos tin cu haci pa Aruba keda un isla competitivo. No tin, manera nos ta mira den e presupuesto di Gabinete Wever-Croes, placa realmente pa inverti. Nos tin basta aña awo cu no ta haci inversion. Nos ta mira tambe cu poder di compra ta cayendo atras cerca pueblo, cerca ambtenarennan, cerca pensionadonan, ke men si no crea espacio den e presupuesto pa asina por percura pa esnan den necesidad haña un bon bijstand, pa esnan cu ta traha pa gobierno haña ahuste di nan salario, pa esnan cu ta depende como hendenan mas vulnerabel den nos comunidad di un gobierno cu placa pa sostene e fragmentonan social di nos pais. Basá ariba e conocemento aki y basá ariba e curason aki, nos a cana e caminda pa bin cu dos proposicion caminda cu Aruba ta sali bentahoso. No ta importa nos si ta e gobierno aki lo probecha di dje of no, nos ta kere cu un fondo di inversionnan asina Aruba tin mester na e momentonan aki pa nos sali tambe for di e impasse cu Hulanda caminda cu nos ta pagando un boete renta innecesario si nos por yega na un acuerdo basa ariba un cooperacion strategico y mutuo manera cu fraccion di avp a propone na Hulanda y awe mi por a comparti esaki tambe cu nos gobernador y logicamente con el a reacciona ta keda parti di nos relatonan interno, pero sigur sigur pa mi tabata importante pa comparti cu gobernador locual nos a haci na Hulanda y con esaki a wordo ricibi tambe na Hulanda.